Mālō. homau loto, fai pē ho finangalo. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻoku mau fai, hoʻo hala moʻoni mo e moʻui ke ʻi he fāmili. Sīpinga kuo ke tā, fāmili ke fakahā, ne ke hopa lopa e mā, laka mo e fiefia. Tamai pea mo e faʻē, kuo makuo liliu ē, ʻa e fānau ke ofi pē ki he lotu mo e ngāue. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻoku mau fai, hoʻo hala moʻoni mo e moʻui ke ʻi he fāmili ni. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻa e manavaʻofa mo e ʻOtua ʻo e vaitaulaki, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Ko eni ʻa e vaitapu naʻe fai ʻaki hono talitali koe ki he siasi ʻi he sākalameta ʻo e papitaiso. Ko e kovinānite ia ʻa e ʻOtua mo e haʻa tangata. ʻIkai toe hoko ʻa e vai ko e ʻauhaʻanga ʻa haʻa tangata mo e fufuluʻanga ʻo hotau angahala. ʻOku mou tali, ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e ʻEiki ʻOtua hotau, ʻikai te u masiva ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto he mohuku lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veivai ʻo tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. Pea neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi he ʻoku ʻi ʻiate au. Ko ho vaʻakau mo ho tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku ʻi he ʻao ʻa hoku ngaahi fili. Ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo, ʻa ia ʻoku fonu mahuahua ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Tau lotu. ʻEiki Sēsū ko homau Fakamoʻui, naʻa ke finangalo pē ke ke tukuange koe ki he mate, koeʻuhi ke maluʻi ʻaki e kakai kotoa pē. Pea naʻa ke ʻalu ai pē mei he mate, ke toe moʻui ʻoku foʻou. Fononga hifo ʻi heʻemau kole ni. Ke ʻafio ʻofa mai muʻa ʻi siʻo kakai ʻa eni ʻoku nau tengihia, hūfaki siʻonau tokotaha ko eni ʻo Vahanoa Holu. ʻEiki Sēsū, ko koe pē ʻoku māʻoniʻoni mo manavaʻofa. Fakamolemoleʻi ange ʻa e angahala siʻomau tokotaha ni ʻaki haʻo pekia naʻa ke fakaava ai e matapā ʻo e moʻui kiate kinautolu ko ē kuo tui kiate koe. ʻOua naʻa ke tukuange siʻomau tokotaha ni ke mavahe meiate koe. ʻAki ho mālohi mo ho ngeia, ʻo ʻoange ai kiate ia e maama fiefia mo e melino ʻi hēvani, ʻa ē ʻoku ʻafio mo pule fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha taʻengata pea taʻengata. Tau fakahāʻele leva ʻo fai lotu, fai pē ʻetau ʻuluaki feʻao, fai pē e misa. Tuku ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tefito ko e moʻoni, ʻoku falala ki hoʻo folofola, koeʻuhi ʻoku māʻoniʻoni ia. ʻOku ou ʻofa kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo e angalelei. Pea ʻoku ou ʻofa foki ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ko koe. Fakafetaʻi hoʻo ʻofa lahi kiate au, he naʻa ke fakatupu au. Kuo ke fakamoʻui ʻaki au ʻi hoʻo ʻofa, kuo ke fakanofo au ko e Kalisitiane, ko e fānau ʻa ho ʻEkelesia, naʻa ke tauhi au ʻanepō. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou kole atu ke ke fakamolemoleʻi kotoa pē ʻeku angahala kuo u faʻa fai atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ou foaki atu ni au, mo ʻeku ngāue, mo ʻeku talanoa, mo ʻeku fiefia, mo ʻeku mamahi kotoa, fakatahaʻi mo e mamahi mo e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke totongi ʻaki ʻe ia ʻeku angahala. ʻOua naʻa ke taʻetuku ki ho angahala, ka ke fakalielia mai pē kiate au ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo foaki mai hoʻo kalāsia ke fakaongoongo ai ki ho finangalo māʻoniʻoni. Sīsū, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua mo e Fakamoʻui, ʻoku ou hū mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ʻio, fakafetaʻi ʻi hoʻo tupu tangata mo pekia koeʻuhi ko au. ʻOku ou foaki atu ni au, ʻio, kiate koe ko e ʻEiki moʻoni, pea ke foaki mai hoʻo kalāsia ki he Kalisitiane māʻoniʻoni ai, ke faʻifaʻitaki ai pē ki he ngāue lelei ʻi māmani. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. ʻAlofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine puapē, pea ʻoku faitāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sīsū. ʻOku ou tui ki he ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, ʻa ia naʻa ne fakatupu ʻa e langi mo māmani. Pea ʻoku ou tui kia Sīsū Kalaisi, ko hono ʻAlo pē taha ko hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻalo ʻi he taupoʻou ko Malia, pea ne mamahi ʻi he pule ʻa Ponitio Pailato, pea kalusefai foki ia ʻo pekia, pea telio, pea hāʻele hifo ia ki he kau mate, pea tuʻu ia ʻi he ʻaho tolu mei he pekia, pea hāʻele ki hēvani, ʻo ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi. ʻE toki hāʻele mai mei ai ke fakamāuʻi ʻa e moʻui mo e mate. Maʻu ʻofa ʻa Sīsū. ʻOku ou ʻofa ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo kimoutolu foki kāinga, kuo u angahala ʻaupito ʻi hoku loto, mo ʻeku ngutu, mo ʻeku ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻeku taʻefai ʻa e fatongia naʻe totonu ke u fai. ʻIo, kuo u angahala, pea ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko haʻaku pē angakovi. ʻOange ke tō mai kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, ke tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻEiki, ʻafio mai ki heʻemau kole mamahi ni, pea ke tāpuaki ki homau Tuʻi Tapu, pea mo homau ʻEikipikopō, pea mo homau Tuʻi Maama, pea mo ʻene fānau kotoa pē. ʻEiki, ʻofa mai pea ke tāpuaki ki he ʻEkalesia kotoa, mo e taiosisi ni, mo e fonua ni, mo e palokia ni, pea mo e ʻapi ni foki. ʻIo, tāpuaki kotoa pē ki he kāinga ʻoku angalelei, pea mo e kāinga ʻoku angakovi mai kiate kimautolu. ʻEiki, taupauʻi ʻa e angatonu, pea ke fakaangatonu ʻa e angahala, pea ke tuku mai ke fiemālie ʻa e kāinga ʻoku mamahi, pea ke fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ke tokoniʻi ʻa e vaivai, masiva, pea ke fakamonūʻia foki ʻa e ʻulufonua, pea mo ʻemau ngāue kotoa pē. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa ki he kāinga ʻoku ʻi pulukatolio. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, ke hūfia kimautolu ʻoku mau falala kiate koe. Pea mo kimoutolu ʻāngelo mo e kāinga kotoa pē ʻoku nofo ʻi hēvani, ke mou tokoni mai mo hūfia kimautolu ki he ʻEiki, koeʻuhi ke ne taupauʻi kimautolu ki he lelei, pea ke ne fakamoʻui kimautolu mei he kovi, pea ke ne fakahoko leva kimautolu ki he monūʻia taʻengata. Ko e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ngaahi fekau ʻa e ʻEkalesia. Amen. Pea ʻo mālōlō, pea ʻo pohe, ʻe kunakuna pē. Kātoa kiate Kāpeli. ʻIkai ke sona. Tātāna ke fānau pea ke au. Kātoa, kātoa ʻofa. Te u na fakaʻofoʻofa kātoa. Te u na maʻu talavou. Te u na maʻu ʻofa. Pea te u na ʻi ai ʻikai ke maʻu lau. ʻIkai ke maʻu lau. Kātoa, kātoa. Mau tatau atu he ʻaho ni. Mo fakaʻofoʻofa. ʻAlelua, ko e Misiona Siona Koloso. Malia mo Kalāsia, ko e ʻEiki, monūʻia koe ʻi he fafine kotoa pē, pea tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sīsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fekauʻi maʻa kitautolu taʻengata, ʻĒmeni. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fanongo leva ki he fekau ʻa Malia, ke tau pātele, pea pehē ke tau tonu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻaki pē ʻi he taʻengata. ʻIkai ke ʻilo ʻa tahi ke pule, ke pule. Mau mahino kātoa. fakatokoʻanga, ke mamu ki ho ʻaofi nima. Ko e ʻofa ʻe maʻu poto, ako ai e melino, tokaia homau loto, fai pē ho finangalo. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻoku mau fai, hoʻo hala moʻoni noe, moʻui ke ʻi he fāmili. Sīpinga kuo ke tā, fāmili ke fakahā, me te hopa lopalema, laka mo e fiefia. Tamai pea mo e faʻē, kuo makuo liliu ē, ʻa e fānau ke ofi pē ki he lotu mo e ngāue. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻoku mau fai, hoʻo hala moʻoni noe, moʻui ke ʻi he fāmili ni. ʻEiki ē, tokoni mai ki he ui ʻoku mau fai, hoʻo hala moʻoni noe, moʻui ke ʻi he Thank mai ʻetau kātoi ʻi he ʻapi ko Sangataʻana ʻi ho ʻatā ko eni. ʻAtā mo ʻoku ʻoatu ʻa e kiʻi piokalafi nounou ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻi Vanuatu. Naʻe fanauʻi ʻa Heivanuatolu ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo ʻEpeleli 1971, ʻi he ongo mātuʻa ko Sosefo Fuahautolu ʻo Longoteme mo Folaka, pea mo Siolaʻā Faseʻe ʻo Hamula. Ne fakakoloa ʻaki kinaua ha fānau ʻe toko valu, ʻe toko tolu tangata mo e nima fefine. Ko e lahi taha ko Heivahanoa, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e fika ua ko ʻAmanaki Lelei Tolu, nofo Brisbane, ʻAositelēlia, pea ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu foki. Ko e fika tolu ko Telesia Moala Siale, ʻoku ne ʻi heni mo ia. Ko e fika fā ko Faʻanelua, nofo Sydney, ʻAositelēlia, pea ʻoku ne ʻi heni foki mo ia. Ko e fika nima ko Samisoni Kitione Tolo, nofo ʻAokalani, Nuʻusila, pea ʻoku ne ʻi heni mo ia. Ko e fika ono ko Lakiola Helotu Lusi Fonua, nofo Nuʻusila, ʻoku ʻi heni mo ia. Ko e fika fitu ko Makaleta, nofo ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Ko e fika valu ko Lisa Vika Tolu, ʻoku ne siʻi pekia ʻi hono taʻu 11. Ko e ngaahi sākalamēniti ne tali ʻe Heivanuatolu. Naʻa ne tali sākalamēniti ʻo e papitaiso ʻi he ʻaho 9 ʻo Mē 1971. Ko ʻene tamai fakalaumālie ko Soane Fakafolau. ʻI he 1981, naʻa ne tali e sākalamēniti ʻo e tali ʻEiki. 1984, naʻa ne tali e sākalamēniti ʻo e kofilimasio. ʻI he ʻaho 12 ʻo Sepitema 1995, ʻa ia ʻoku fakamanatu ai e huafa tapu ʻo Malia, naʻe fili ai ʻe Heivahanoa ke silaʻi ai e sākalamēniti ʻo e mātelemoniō mo hono uaifi ʻofaʻanga ko Milika Feʻao mo Manusaia ʻAlofaki, ʻo Haʻasini mo Maʻufanga. Ne fakakoloa ʻaki siʻona manava ha fānau tangata ʻe toko nima. Ko e lahi taha, Seminalio ʻOkusitino Sosefo Lavea Tolu, ʻa ia ko e motuʻa ia ʻo Fangahoa. Ko e fika ua, ko Falakiko ʻAsisi Tuʻakalau Lutoviko Tolu, nofo Melipoane, ʻAositelēlia, maʻu hoa mo Sara Linda, mo e ʻofefine ʻe toko taha. Fika tolu, Toma ʻAkino ʻAmanaki Lelei Tolu, fakakaungātāmaki ʻi he Potungāue Polisi Tonga. Ko e fika fā, Soane Viane Felisia Feitaulalo Kiʻihifo Tolu, fakakaungātāmaki ʻi he Potungāue Tāmate Afi ʻo Tonga. Maʻu hoa ia kia Fakaongo Matakaiongo Haʻateiho, mo e kiʻi ʻofefine ʻe toko taha. Ko e fika nima, pea ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau ʻa Heivahanoa pea mo Milika, ko Stanislaus Alexander Christopher Sainga Moetolu, pea ko e foha eni ʻo e siʻi tokoni ki siʻemau tamai, pea ko e tefito ki Tokanga. Naʻe ako ʻa Heivahanoa Tolu ʻi he TVS Haʻasini ʻi he 1977 ki he 1982. Pea ne hiki atu mei ai ki he Kolisi Takuilau ʻi he 1983, 1987. Naʻa ne folau atu ki ʻAositelēlia ʻi he 1988, ʻi he 1993, pea ne foki mai ki Tonga ni ʻi he 1994. Pea ne maʻu ngāue ʻi he Potungāue Fonua mo Savea, ko e tangata savea mo e tohi ʻapi, ʻi he taʻu pē ko ia. Naʻa ne hoko foki ko e Palesiteni ʻo e Lātaki Kominio ʻo Haʻapuʻula mo Haʻasini ʻi he ngaahi taʻu. Naʻa ne kau ʻi he mēmipa ʻi he Kōmiti Fakafonua ʻo Haʻapuʻula mo Haʻasini ʻi he 2021 ki he 2023. Naʻa ne kau foki e mēmipa ʻi he ngaahi scholarship ʻi he Talinga Māvaetangi, ʻi he kamata pē ʻa e kalapu ni. ʻO ne toki poaki mālōlō mei ai, ʻi he tānaki mai ʻe he ngaahi fatongia ʻo e tauhi paʻanga ʻo e kalapu ni, ʻa e mātuʻa ʻa e siasi. Pea naʻe fakahingoa ʻa e kulupu ko eni, ko e kau sevāniti ʻo e ʻamanaki. ʻO ne toki tukuange ʻa e lakanga ni, ʻi he tānaki mai ʻo e ngaahi fatongia makehe. Naʻa ne hoko ko e tauhi lahi ʻa e siasi, mei he 1996 ki he 2017. Naʻa ne hoko mai ai pē ʻa e ngāue fakatauhi ki he 2018, ʻi he fokotuʻu ʻa e Palokia Halaleku, ʻo aʻu mai ai pē ki heʻene toki mālōlō ko eni. ʻI he 1995, naʻa ne hoko ai ko e faiako ECL, fakataha pē mo hono uaifi, ʻo aʻu mai ai pē ki he taʻu ni. Ko e taki ECL ia ʻi he Komunio, Hamula pea mo Haʻasini. ʻI he 2007, ne hoko ko e tauhi ʻa e ECL fakapalokia, ʻi he kei palokia, ʻi Palokia Sāngitu Mikaele, Lapa. ʻI he 2008, naʻe fakatapui fakataha pē ia pea mo hono uaifi ki he lakanga tufa, tali ʻeiki ʻi he ʻaho tapu Sāpate 20 ʻo Sānuali. ʻI he 2009 ki he 2017, naʻa ne hoko ko e faihiva ʻo e siasi ʻi he Komunio Hamula mo Haʻasini. ʻI he 2018, naʻa ne hoko ko e faihiva lahi ʻa e Palokia Halaleku, ʻo aʻu mai ai pē ki he taʻu ni. ʻI he ʻaho 26 Nōvema 2010, naʻa ne kau atu ai mo hono uaifi ki he kamata e ako Pātelesi, ʻi hono fatu muli ki Haʻamea, mo ʻene pekia, ʻi hono teuteuʻi ʻo e fānau tali ʻeiki. Pea ne maʻu ai mo e Certificate of Merit on completion of the theology of First Holy Communion. Naʻa ne hoko ko e mēmipa hono kiʻi fāmili ʻi he Marian Movement ʻo e Senakolo, ʻi hono lotua hūfekina ʻo e kau pātele. Naʻa ne taki atu mo hono uaifi ʻa e vaʻa fāmili Kalisitiane pea mei he palokia. Ko e tangata natula ke fai mateaki mo fai totonu ʻi he faʻahinga fatongia pē ne tuku kiate ia. Kae tautautefito ki hono fatongia ko e tauhi ʻi he siasi. Ko e tangata pē naʻe fakafotungofua, mamata kāinga mo ʻofa fāmili. Ko e tangata pē naʻe angalelei, kae ʻoua naʻa ueʻi ke ʻita. Muʻa leva e lau ʻa e katuni ʻo pehē, "Run, Simba, run." Ko e tangata ne faʻa manako ke fie olo ʻi he ngaahi feohiʻanga ʻi Kava. ʻO fokotuʻu ʻa e ngaahi talanoa, ʻi he lalaka ki muʻa ʻa e faʻahinga ngāue ke tokoni ki he anga ʻo e nofo. Naʻa ne manako ke laulau e kiʻi veesi folofola ko eni. Sione vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e tangata ngāue mālohi, ʻoku tatau pē ki he ngāueʻanga ʻi he siasi, pea mo e fāmili. Naʻa ne fakapapauʻi ʻoku mākona maʻu pē fāmili ia, ke hunuki maʻu pē mo mānioki ʻuhi. Mālōlō ʻa siʻomau tamai ʻofa. ʻOku ke tau e tau lelei, ʻoku ke lava ʻo fakapuepue. Ko e ngaahi tōʻonga he ʻikai ngalo ʻiate kimautolu. ʻIkai ke mau faʻa lau ʻa e lelei kuo mau ʻoatu ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Makatuʻunga ʻi he ngāue mālohi kuo kalusefai ʻo moʻui maʻa kimautolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu, koeʻuhi naʻe ʻikai kakato e fatongia kiate koe, pea mo e toenga ʻo e fanga tehina. Fakahoko mai ʻaho ne siʻi mālōlō ai. ʻE ofi atu ha taha kiate koe ke tokoni atu kiate koe. Ka mahalo naʻe ʻuhinga pehē pē. Naʻe fakalea pehē pē mo e hingoa ke hē ki vahamoa. Ke mau toki tuli kotoa atu pē ko tōnui. ʻAlu ko e hūfaki pē maʻa kimautolu. Mau mate ke ʻofa kiate koe. ʻOku puke pē faingamālie ko eni. ʻE toe fakafofongaʻi siʻemau tamai. Fakamālō ki he tauhi palokia, palokia Laleku. Visesio Palautuli. Ki he pule ngāue. Mo e kau pule ngāue fakakulupu, pule ngāue palokia, ʻa e kau tauhi, siʻo kau ngāue kotoa pē ʻi he savea, siʻi kāinga maheni kotoa pē, ʻoku fakafofongaʻi atu ʻa Heiva Hanoa, ʻa e kole fakamolemole kiate kimoutolu. Telia, naʻe ʻi ai ha siʻi toʻo fatongia. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻe ʻikai ke siʻi tā ai e lotu. Pea ha taimi, naʻe kona e leʻo ʻi he taimi ʻo e ako hiva. Pea naʻe ʻikai ke siʻi lava tokoni atu kiate koe. Ke tuʻu he laʻā ʻo heuheu e misima. Kini fakatātā e ngaahi ʻapi ki hono tofi e kelekele. Ko e kole fakamolemole atu. Pātele. Ko e tatau atu e fatongia. Ko e pasi atu kiate koe. ʻOli e loto mo e fakakaukau. Moʻoni, moʻoni. Ko e pule ʻa e tama kehe. Kuo fū hoku kava pea tali ko au. ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Kuo tukuange e meʻa kotoa. Kuo liʻaki e fonua. Kuo liʻaki e fāmili. Kuo liʻaki pea mo ʻapi. Ko e ʻEiki pē ke langa. ʻE ʻomi ʻeta tala fakafonua. ʻE ʻomi ʻeta tui Katolika, ʻomi ʻeta kāpasa folau mo e tūhulu. ʻE ʻomi kotoa ia. ʻE hoko ko ha mate maʻa Tonga. Ko e ʻofa lahi atu. Ko e moʻoni fakaʻapaʻapa atu. He ʻuhinga ko. Mālō. Hei 203. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua, ʻAfio Tōnounou, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Tapu ki hono ʻAfiona māʻoniʻoni. Tapu ki he Vika Fakatupu, pehē ki he Pātele Fakataukia. Mavae, Faifekau, mo e Faʻahinga Tapu. Tapu. Tapu atu ki he Fakaʻuku. Tapu atu ki he Pule Lahi ʻo e fonua, Savea, Palani, mo e kau faifekau. Tapu atu ki he kau ʻōfisa ʻo e Tonga. Tamai mo e Muʻa, Ifi, ʻa Kalaisi. Tamai mo e Tokotaha ko e Kalaisi. Ko e fakatapu makehe, ko e sino, ko e vahe mapu. ʻI he hanga fakataha, moʻui, kau atu ki he ʻOtua. Tau atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, ʻa e fakatapua. Ka ʻatā he ʻOtua ni, ke fakakakato, ke fakameʻia. Fakafua. Puleʻanga ʻa e ʻOtua. Taki tuʻa pē ai, Alec. Tuku pē ua ki ua miniti. Kai pē aki, loa. Ko e hiki ʻa maha. Naʻe fai pē hono fatongia. Angamaheni. Ko hono sima. Ngaahi fakatuʻutuʻu. Ko e tohi ʻa e ngaahi. Tau ke houa mo e miniti. Mahalo ko e hē ua foki ange ki he fale. Pehē ʻe tautolu mālō. Naʻe tokoto hifo ai pē ʻi he meʻa naʻe tuku ai. ʻOlunga atu e fai fakatuʻutuʻu. Mālō ʻosi. Ki muʻa. ʻI ala mai e nima ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAve ha mau. Talu ua ʻo katoa ke ko ngāue, field service assistant, lau ʻaho. Vai lau ʻaho. ʻO aʻu mai ki he ʻaho, ki ai. Ke te fai te ʻI fai tonu ko e mateaki, ʻi fai tonu ia, taliaki pē ʻaho kotoa. Kai ke tuʻa ke lea. Tangata fakalōlō. Tangata ngāue fakalōlō. Kai ke ki loto paha ke kotoa. Aku ke kau taki. Hangē ko tautolu fai seminālio. Pea ka tau kea ka, ko e ʻosi. Ko e lea ka paha, ka taha ka lea. Te pule savea pa, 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 pa. Ko e lava. Fakamālō atu, fakamālō atu fānau. Ki ʻAmelika tolu, Fānau, ko e fāmili, Hamula, Tonga. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, ʻoku ou fakahoko atu heni ha pōpoaki ki he kau mamahi ʻi he fiehaʻanga taha mamafa ʻo e moʻui, ʻi he mole atu ʻa e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga ko Sihē Tuhaʻa Tonga. ʻOku ou ʻomai ki he puleʻanga, ʻa e houʻeiki Kapineti ʻa e ʻAfio, ʻa e fakahoko fatongia tōnunga ʻo fisifisimuʻa mo maʻongoʻonga ʻa e ʻōfisa. Pea neongo kuo mole lahi ʻa e talukaki ʻa e poupou lelei, ʻikai ʻikai ʻa e potungāue fonua, savea, palani, ʻuluaki fakafonua, ʻo e puleʻanga, pea pehē ki he kakai ʻo e fonua. Ka ʻoku ʻi ai e lea ʻa e tangata ʻo Mapaki ʻe Fā, ka kei ʻalaha nomi ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻa e manatu melie ʻo Malaʻopa, ʻi he fua fatongia ʻa Sihē Tuhaʻa Tonga, ʻo fakatatau ki hono polokalama ngāue. Pea fakahū ʻa Heiva Noa Tolu, ko e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga ʻa e ʻAfio, ʻi he ʻaho ʻuluaki Siulai 2025. Hili ia, taʻu 13 ʻene ngāue ko e ʻōfisa lao. Kae tali ai ʻe he fakataha ʻa e Komisoni Ngāue Fakapuleʻanga ke fokotuʻu ia ko e lakanga ʻo e tokoni savea ʻi kelekele, ko e Field Survey Assistant, ʻo e ngāue fonua, savea mo e koloka. ʻI he ʻaho 2 Nōvema 2017, naʻe tali ai ʻe he fakataha ʻa e Komisoni Ngāue Fakapuleʻanga ke ne hiki hake ke promote ki he lakanga ko e tokoni savea tofiʻapi māʻolunga, ko e Senior Cadastral Survey Assistant. ʻI he ʻaho 26 ʻo Sune 2025, naʻe maʻu ai ʻe he Palēmia ʻa e tala fakamahino ʻo siʻi tolu tau fakamalanga Sihē Tuhaʻa Tonga. Ko e pekia ʻa e ʻOtua ʻi he fakahoko fatongia ʻe he Savea Senior, ʻi he Potungāue Fonua, Savea, Palani, mo e Koloa Fakafonua ʻo e Puleʻanga Tonga. Naʻe feʻunga e ngaahi taʻu ʻa siʻi tōʻonga naʻe fatongia ai ʻi he kakai ʻo e fonua ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga, ko e staff, feʻunga ko e taʻu 19, māhina 11, pea mo e ʻaho 23. Tānaki atu ki ai e taʻu māʻolunga ʻo e Field Survey Assistant, pea fakaʻatā ai e taʻu 33 ʻo e fatongia. Ko e tala ʻo e Tokio, ke na laukau ko e kole ʻo e ngāue ʻo e puleʻanga, ke tōnunga ʻi he fakafatongia. Fungani ʻaki ʻene talangofua, pea mo hono ngāue fakakaumeʻa ʻo fakapapau. ʻI he ʻaho ni, kuo toka ʻa Sihē Tuhaʻa Tonga ʻi he malumalu ʻo e fakatonga, ko e tuʻu, ʻo e fakatupu ʻa e papa, ʻo e manatu ʻofa, ʻo e houngaʻia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfio, ʻo e tōnunga ʻo e fakafatongia. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne ʻomi e fiemālie ki he fāmili ʻo Tuhaʻa Tonga ʻi he taimi faingataʻa. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, Honourable Toketā ʻAisake Tauleleki, Palēmia ʻo Tonga. Mālō. Heiva Noa Tolu. ʻOku ou fie fakaaʻu mai ʻa e ʻofa mei he Tangataʻeiki ʻEpisikopō, Katinali Mafa, kiate koe, koeʻuhi ko e tō fatongia naʻa ke hanga ʻo fakakātoaʻaki ʻemau ngaahi fatongia ʻoku ui kimautolu ki ai ʻi he taʻataʻa sipi ko ē ʻi Sangataʻana. Pea ʻoku ou ʻomi ka mo e pōpoaki ʻofa ʻo kinautolu siʻi homau fakatokolahi pātele, nau siʻi kuo fatongia atu e ngaahi feituʻu, ka naʻa nau lave e ngaahi tāpuaki ʻi he ngaahi faingamālie, ka ke fai tokonia ai kinautolu ʻi he taimi naʻa mou ngāue fakataha ai he palokia. Fakaʻoatu Melika pea mo Sosefo, pea mo e toenga e fānau. ʻOku lahi kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e taufa ko eni ʻoku tō, ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai. Ka kuo hoko pē ko hano fakaivia kitautolu, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe hanga ʻe he husepāniti pea mo e tamai ko eni ʻo tataki kitautolu ki ai, ke tau ʻosi tiovelenga mo e ʻaki e ngaahi faingamālie ke tau fai fatongia ai ki he ʻEiki. Ko ia ai Melika pea mo Sosefo, toenga e fānau, ʻoatu ʻemau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pehē foki, ʻAmanaki pea mo Moala mo e toenga e fanga tokoua, tuofāfine, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pehē tangataʻeiki ʻepikopō, pehē kiate kimautolu siʻi kau fanga tokoua pātele, ko e ngaahi poupou kotoa pē naʻa mou fakahoko ki he tamai ko eni ʻo fakaivia ai, ʻo hoko ko e faitokonia kimautolu ki he taimi lahi pea mo e taʻu lahi, ʻi he kuo fatongia ʻoku mau fakahoko. Pea ko ia ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻaʻofa. Tuku pē muʻa ke mau lea fakataha pē pea mo Pita pea mo Sione. Mau meʻaʻofa pē eni ʻoku mau maʻu, ko ia pē te mau ʻoatu. Loto pē pea mo e hūfaki. ʻE hūfaki ʻaki ʻetau fai fononga ʻetau moʻui. ʻE hoko atu ʻaki ʻetau moʻui ʻaki mo ha ʻamanaki lelei. ʻIkai ke hoko ko ha fakamaseva. ʻE toʻo atu e tamai ʻofa ko eni maʻa kitautolu mei hotau lotolotonga. Ko hono fakaivia kitautolu, ke tataki kitautolu ke hoko atu ʻaki hotau tamai ʻi heʻetau nofo mo falala mo ʻamanaki lelei ki ai. Fakatauange pē mo e tāpuaki mo e kalāsia ʻa e ʻOtua, mai ke fakanonga mo fakafiemālie ai kimoutolu, ke hoko atu ʻaki e fai fononga mo e moʻui ʻaki mo ʻamanaki lelei. Ko ia ai makatuʻunga, ʻe mo ʻamanaki lelei ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ko hotau Fakaʻofi mo hotau Fakamoʻui. ʻE lifoaki mai ʻa hono sino mo hono taʻataʻa maʻa kitautolu. Fakatauange mo e tāpuaki ko ia, ke ne hanga ʻo fakaivia ai kitautolu hono kātoa. Koeʻuhi, ʻe ʻoua te tau lau ko e mole, ka tau lau ko e koloa maʻa kitautolu, koeʻuhi, mo e ʻamanaki lelei, ʻoku ne teuteu ʻe ia e ʻapi, ke ne fai fononga atu ki ai ʻo ʻinasi mo e tangata. ʻE lumo kitautolu ʻi hono kātoa, ka mo ʻamanaki lelei ki he ʻapi ko ia, te tau toe fakataha ai, ka mo e tamai, ka mo e husepāniti, ko e tokoua mo e tuongaʻane mo e kaungā fononga, kaungā ngāue ko ē, ʻo he 2003, ʻi he kahaʻu ʻo e fononga ʻetau moʻui. Ka ko ia ai, tau momoi hake muʻa ʻetau feilaulau ko eni, kole pē tāpuaki ʻa e ʻOtua maʻana, pehē foki kia Melika, Sosefo, toenga e fānau, pehē foki kia ʻAmanaki, pehē foki ko e toenga e fānau mo e kaungā fononga hono kātoa, kole tāpuaki ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. ʻO meʻa hake leva ki ʻolunga, tau momoi e feilaulau ko eni, kole tāpuaki ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. vaivai pē kitautolu, pea ʻi hotau natula vaivai fakaetangata, kae ke fakatonu maʻu pē ʻetau fakafeangai kiate ia, ka pē ko hotau kaungā fononga. Hanga ʻe he ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻo lea ʻete fakamolemole maʻa kitautolu, koeʻuhi ka tau tuha mo taau mo e misiteli toputapu ʻamanaki ke tau fai hono momoi hake. Maika vahe 7. Ka ko au, te u fakasio atu he haʻu ʻa e ʻOtua. Te u nofo ʻo tali ki hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻE ongoʻi au ʻe hoku ʻOtua. ʻOua te ke fiefia ʻiate au, ʻe hoku fili. He neongo te u tō, te u toe tuʻu. Neongo te u nofo ʻi he poʻuli, te u maʻu ʻa e ʻOtua ko ʻeku maama. maama. He ʻoku fuesia ʻa e tuputāmaki ʻa e ʻOtua, he kuo u angahala ʻiate ia. Kae ʻoua ke ne taukapoʻi ʻeku meʻa, mo fakaai ʻeku totonu. Te ne fakahū au ki tuʻa ki he maama, te u sio ki heʻene fakatonuhia. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame Fetaliaki, Saame 114. Ko eni hoʻomou tali. Te u ʻaʻeva ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻEiki, he fonua ʻo e moʻui. ʻOku ne fakahaofi hoku laumālie mei he mate, mo hoku mata mei he loʻimata. Mo hoku vaʻe mei he tūkiaʻanga. Te u fononga he ʻalunga ʻo e ʻEiki, ʻi he fonua ʻo e moʻui. Pea hangē ko ia ʻoku mamaʻo e langi mei he ʻelele, ʻa e mālohi ʻa ʻene ʻofa ʻiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Ko e folofola, 1 Kolinitō, vahe 15. Ko e tokotaha kotoa pē ʻe moʻui ʻia Kalaisi. Ka kuo fokotuʻu ʻe Kalaisi ia mei he pekia. Ka ko ʻetau ʻiloʻilo pau ia ʻe toe fokotuʻu ko e kakai kuo mālōlō. Hangē ko e hoko mai ki māmani ʻa e mate, ko e ngāue ʻa e tokotaha. Naʻe pehē ʻa e hoko mai ʻa e toetuʻu mei he pekia, ko e ngāue pē ʻa e tokotaha. Naʻe hoko mai ʻa e mate kiate kitautolu kotoa pē, koeʻuhi ko ʻĀtama. Pea ʻe hoko mai ʻa e moʻui kiate kitautolu kotoa pē, koeʻuhi ko Kalaisi. Kae fai ʻaki ʻa e hokohoko totonu. Ko Kalaisi, naʻe pau ke fuofua fokotuʻu mei he pekia. Pea ka toe hāʻele mai ia, pea ʻe toki fokotuʻu hake leva ʻa hono kakai. Pea ka hili ʻa e hanga ʻe Kalaisi ʻo fakaʻauha ʻa e ngaahi faʻahinga mafai mo e ngaahi faʻahinga pule kotoa pē, Pea ʻe toki hoko mai ʻa e ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻe fakafoki ai ʻe Kalisito hono puleʻanga ki he ʻOtua ko e Tamai. ʻE haʻu ai pē ʻa Kalisito, kae ʻoua kuo tukulolo ki ai hono ngaahi fili kotoa pē. Pea ko e fili te ne fakaʻauha fakamuimui taha ko e mate. Ko e lau ē ʻa e folofola, kuo ʻai ʻe he ʻOtua ke tukulolo kia Kalisito ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai foki ke kau ʻa e ʻOtua ia ʻi he tukulolo ko ia. He ko e ʻOtua, naʻa ne ʻai ke moʻulaloa ʻa e meʻa kotoa pē kia Kalisito. Pea ka hili hono fakamoʻulaloaʻi ʻo e meʻa kotoa pē kia Kalisito, pea ʻe tukulolo leva ʻa Kalisito ki he ʻOtua, ʻa ē naʻa ne ʻai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he moʻulaloa ʻi hono ʻAlo. Pea ko ʻene hoko ia ʻa e ʻOtua ʻo kakato kātoa maʻa e tokotaha kotoa pē. ʻe he matapā, ʻo nau fakaava leva ia. Ko e monūʻia lahi ʻa e kau tamaioʻeiki ko ia, foki mai honau pule, ʻoku nau kei ʻā mo mateuteu. ʻOku ou tala fakamātoato atu kiate kimoutolu, te ne fetongi leva hono teunga, ʻo fekau ke nau tāʻoto atu ki he tēpile, ʻo teuteu ʻenau meʻatokoni. Kau tamaioʻeiki monūʻia moʻoni kinautolu, foki mai honau pule, ʻoku nau kei mateuteu, neongo kuo ʻosi kuo tō pē hengihengi. ʻIkai foki ke tuku ki hae ʻo fale ʻa e kaihaʻa ʻo kapau kuo ke ʻosi ʻiloʻi ʻene teuhaʻu. Ko ia, mou mateuteu maʻu pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻe haʻu fakakū e Foha ʻo e Tangata. Tau fanongo kotoa pē ki he teokālafi mo e ngaahi manatu melie. ʻOatu pē mo e tamaioʻeiki ko eni kuo hē ʻi vahanoa. Moʻoni e lau ʻoku ke te ʻiloʻi pe te te kamata ʻi fē. Tuku pē muʻa ke u kamata ʻa e fuofua ʻaho. Ka fakahoko ai ʻa e hūfaki. Tamaioʻeiki ko eni, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Fuofua efiafi naʻe fakahoko ai ʻa e feilaulau ko eni, ʻi he ʻapi ko eni, ko e ongoongolelei, naʻe talanoa fekauʻaki pea mo e ʻakau lelei, kuo pau ke ne ʻomai ʻa e fua ʻoku lelei. ʻAho hono ua ko ia e talanoa e ongoongolelei, ʻa e hiki feilaulau naʻe fai mo hono hūfekina e laumālie ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Talanoa fekauʻaki pea mo e langa ʻo ha fale, ke langa ʻi ha funga maka, ke tuʻuloa, ke tuputupuʻa. ʻI he ʻaho hono hoko naʻe fai ai e hiki feilaulau, hūfekina e laumālie ʻo e tokotaha ko eni, naʻe talanoa fekauʻaki pea mo e tauhi sipi lelei. Mo e hohaʻa, ʻe totonu ko ia ʻo tataki ʻa ho falukunga kakai. ʻAho hono hoko naʻe fai ai e hūfekina e tokotaha ko eni. Talanoa, naʻe kumi ʻa e ongo mātuʻa kia Sēsū ʻo na maʻu atu ki he temipale. Pea na ʻeke pe ko e hā ʻoku ne hanga ai ʻo ngaahi pehē kinaua. Ka ko e tali ʻa Sēsū, ko eni ʻa e feituʻu naʻe ʻuhinga ʻeku ʻi heni ai ʻi māmani ko eni. ʻE hoko e ʻaho ko ia ʻa Pita mo Paula, ʻa e ongo moʻungaʻi tangata ʻi siasi, ʻi hono talaki ʻo e ongoongolelei. Pea ʻosi taki ʻa e ʻaho ʻa e hiki feilaulau, ko e fakahinohino naʻe ʻoange ʻe Sēsū ki heʻene kau muimui. Ka ko e hanu ia kinautolu naʻe muimui ʻia Sēsū. Tuku mai muʻa ha faingamālie ke u ʻalu ʻo tanu ʻeku tamai. Tuku mai muʻa ha faingamālie ke u ʻalu ʻo feʻiloaki mo hoku ongo mātuʻa. Pea hanga ʻe Sēsū ʻo fakahinohinoʻi māʻolunga ai ʻene kau muimui. Ke tuku ʻa mate ke tanu ʻa mate. ʻO ala ke tauʻi palau, pea ʻoua toe sio ki muʻa. ʻOmai ʻa e fakakaukau ko ia he ʻaho ko eni. Ko e kavatupu tamaioʻeiki ko eni. Ngaahi potu folofola naʻe fononga mai ʻaki ʻa e uike ko eni. ʻO hono fakamāʻopoʻopo ia ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki, ka ko e tau, ko e tamai. sio ki heʻeku tō ki lalo. ʻI he taimi ʻe fai e tuʻu ki ʻolunga. ʻOua te mou sio ki he pōpoʻuli ʻa e moʻui, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ʻi ha maama ʻo pau ke ne hulungia ʻetau moʻui. Ko e taha ia e feinga e palōfita ko eni ke ne hanga ʻo fakahinohino e kakai ʻi he kuonga ko eni, he naʻe ʻi ai e faingataʻa naʻe hoko ʻi he moʻui. Tui ko e kole pē ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻaupito e lau, ko e lea pē ʻoku faʻa taka, taʻefiemāvae. Fakapapauʻi ange, ʻe ʻikai ke toe ngaahi fāmili. Neongo ʻetau taʻefiemāvae, ka ʻoku ʻunua ange ʻa e holi ʻa e ʻOtua maʻa e tamaioʻeiki ko ē. Kole ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ngaahi tā sīpinga mo e ngaahi meʻaʻofa ʻoku ʻomai ʻe Mahanoa mo Talamāsia. ʻOku manatuʻi lelei, ʻamanaki ke ʻoku ʻi ai e taki ke u hiki mai ʻo ngāue he palokia ko eni. Kuo ʻosi pē ia e taʻu ʻe ua mei heʻeku fakanofo. ʻA ia e fiefia, naʻe mālohi ange e manavahē. ʻA ia pē ʻoku teʻeki ai ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻe haʻu ʻo fai. Hiki mai ki he palokia ko eni. Sio pē mo feinga pē ke anga pē ke ngāue. Ka naʻe kau eni tamaioʻeiki. Naʻe ʻikai ke fakahinohinoʻi au ki he fononga ʻanga pē mo e ngāue ʻoku fai. Ka ko ʻene kiʻi kupuʻi lea ki he pāte, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatokalahi. ʻE pāte, ʻoku tonu nai eni pe ʻoku hā? Ka naʻe hoko e tokotaha ko eni, ʻe ne hanga ʻo tokoniʻi au ʻi he ngāue ko eni, tautautefito ki he kāingalotu. Ka ko e taha meʻa naʻe hohaʻa ki ai e tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻene fehuʻi, pāte, ke pehē ko e hā e meʻa ʻoku ʻi loto ai e kāingalotu? Ka mo e kole ʻoku ʻomai ʻe Mahanoa ʻi he fononga ko eni ʻoku tau fai fononga ai. Tui ʻoku ʻomai kiate kitautolu e vaha ʻi he taimi ko eni, ka tau ʻiloʻi naʻe mateuteu e vaha ʻi he taimi kotoa pē. Hangē ko e talanoa ki ai ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻaho ko eni. Fakamaʻunga ki ai ʻetau moʻui. Ka tau fanongo ʻi he piokālafi naʻe fakahoko pē naʻe lau ʻa e ngaahi taʻu naʻe ngāue ai. Naʻe fakahoko pē piokālafi ʻa e fāmili. ʻOku taʻu fē naʻe hoko ai ko e fāmili Kalisitiane, taʻu fē naʻe hoko ai ko e ECL, taʻu fē naʻe hoko ai ki he hā. ʻOku te fiu fakaongo pe ko fē taimi naʻe mālōlō ai. Ko e kiʻi meʻa ʻe kau atu ki he fāmili Kalisitiane, ʻo e ECL, tau ni lahi, fai nima. Ka ko e ʻaho ni naʻe fai ki ai e ngāue ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Ni ʻomai ʻa e fono maʻu ʻa ko eni. Ka tau ʻa e fakahoko. ʻE Mahanoa tō. Hūfekina mai kimautolu. Manatuʻi lelei, ʻoku pongi taha tuku valusi. Ko e hā e meʻa naʻa mau talanoa atu ki ai. Ka ko au ena fakamoʻoni ai. Naʻe tala mai e meʻa. Ko e meʻa ena ʻe hoko. Ka mai e vaha. Pātele, sio mai ka, sio mai ka. Ko meʻa, mo meʻa, ko e kau loi lahi taha eni ko e fonua ko ē. ʻOku ʻi ai ʻa meʻa, mo meʻa. Mo meʻa, mo meʻa. Ko e fai pake situʻa vaivai ko ia fika ua. Ka ko mai e vaha tau tolo e fika ua, ni ke tau siofia e anga tau fai, fonua e. ʻEne fai fakautumau ko ʻene ngāue. ʻO fai ʻaki hono kotoa. Neongo e fakahoko fatongia kotoa pē, tau fakatahataha mai ko hono fai hūfekina. ʻE māmani faingataʻa ko eni mo moʻu mole. ʻE ʻE ʻi ai e taimi ʻa e vaivai mo e tōnounou. Kae feʻamokaki. Ka naʻe hoko ia ko e hala fakakavakava ki he tamaioʻeiki ko eni ke ne fua fatongia. ʻA e taimi ʻoku ʻita ai e kau hiva, taimi ʻoku ʻita ai e kau tauhi. Ka naʻe hoko ia ko e fakalotolahi. Ka ko e kole naʻe fakahā, fakahinohinoʻi mai ʻe he vaʻe kiate au ʻi he fononga fai fononga ko eni. ʻOua te ke fakahinohinoʻi ho kaungā tauhi. Ka ke fakahā kiate kinautolu ʻoku ngāue ʻa e meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ka mou mohe hake ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua, pea ko kitautolu hono kātoa, kole e tāpuaki mo e kalāsia ʻa e ʻOtua, ʻai ke tuʻu ai ʻa e fakaivia kiate kitautolu, hono ngaahi tatau ni ai. ʻOua maʻu mo taʻengata, kau moʻona pulapula mo mau lava ʻi Sofia ʻe mau moʻui. Pea mau tali ke mau toloka meʻa mai fai mei kimautolu. ʻA e meʻa mai atu muʻa ke mau tuku fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula. Ke mau vaivai kuo mau mālohi. ʻA ia kuo mau tali homau natula tangata. ʻA mau fakamoʻoni ʻa e tāpuaki mo e kalāsia tokoni. Ka ko ia ai ko ʻene ʻOtua mai ʻo e, ka ko e sevāniti ʻa hoʻo ʻAfio, ʻa ke fua fatongia kiate kimautolu lolotonga ʻene kei moʻui. Muimui atu ki hoʻo ʻAfio, tataki atu muʻa ki he puleʻanga ko ia, ʻe siʻi fua fatongia mo hoʻo ʻamanaki lelei ki ai. Ka ko ia ko kimautolu ni eni ke kaungā fononga kimautolu, mau hoko ko e kau fakamoʻoni kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Kole atu ʻa e tāpuaki mo e kalāsia tokoni maʻa kimautolu. Ka ko ia ʻe Tamai ʻoku mana mai pē tautapa ʻo fānau, ʻamanaki ke nau muimui atu ki hoʻo ʻAfio. Fakatauange ʻEiki, te mau lava ʻo maʻu ki he meʻaʻofa ʻo loʻimata. Ka lalolalo ke ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e moʻui ʻofa, ngaahi lavameʻa, ʻa e hei faʻahinga. ʻO pukepuke fakataha mo ʻemau ngaahi fakamoʻoni ʻi he ngaahi ngāue ʻe lava. Naʻe fakahoko mai kiate kimautolu ʻa e fakaʻilonga ʻo e ʻAfio ʻi he peni. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki. Ko e ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa e ʻi hangatonu, te nau hoko fakalongolongo ko e fakamoʻoni ʻi he faʻa fakamolemole angahala ʻa e Tamai. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e laka fakalaka atu ko eni ki he moʻui foʻou, te ne ueʻi kimautolu ke mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē, ko ʻenau moʻui mo e mate, ko e aʻusia ʻo e fiekaia, faihala, mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole nau fatongia ʻaki e tokonia ʻo e tauʻaki. Fakatauange ʻEiki, ke nau ʻilo mo maʻu ʻa e loto mo e nima, ke tokonia kinautolu ke fakahoko honau ngaahi fatongia. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Tamai angalelei, ko e nima ni ʻo e ngaahi fakatapu, maʻu tangataʻeiki ʻa e ʻAfio, ka ke ʻafioʻi mai pē mo e ngaahi meʻa lilo ʻo e ngaahi loto ʻo taʻataʻa, mo moʻui fakataha ʻaki ia, pea mo Milita, pea ki he toenga e fānau, pea mo e fāmili ki hoʻo ʻAfio. Kole ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke nofoʻia muʻa kinautolu, tataki kinautolu ʻi he foʻi fononga ʻoku nau ʻi ai, koeʻuhi pē ko e mohu ʻamanaki lelei. Pea foki mo moʻui ʻaki kinautolu kotoa pē siʻi kau maheni, siʻi kau ngāngāue ʻo Heivahanoa, kole atu ha tāpuaki mo e kalasi ʻo tokoni maʻa kinautolu, fakatauange pē ko e ngaahi lelei ʻe nau ʻinasi pē mei he Tamai ko eni, ka ko ho sevāniti ʻe fakaivia ʻaki kinautolu e ngaahi kau fatongia ʻoku nau fakahoko. Mo moʻui fakataha ʻaki mo siʻi laumālie ʻo Heivahanoa mo kinautolu kotoa pē siʻomau kaungā fononga, nau muʻomuʻa atu he tui, kole pē ha tāpuaki mo e kalasi ʻo tokoni, tataki atu muʻa ki he puleʻanga ko ia ʻe nau fai fononga mo mohu ʻamanaki lelei ki ai. ʻOku hūfanga ʻemau kole ni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. kavakava ʻa e tangata mo e fefine kuo tō ʻi he kelekele, fakatauange ke hoko ko e meʻatokoni fakamālō maʻamautolu. ʻEiki, ko e ʻOtua ʻo e ʻunivēsí ni kotoa, ʻoku mau faitāpuekina, ko e hā ko e uaine ʻoku mau momoʻi hake ni ki he ʻAfiona, he ko e fua ʻo e fakaongosia ʻa e tangata mo e fefine ki he fuʻu vaine, fakatauange ke hoko ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Mou kole kāinga, koeʻuhi ke hōifua ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai Māfimafi, ke tau feilaulau ni. ʻi he kai hono toia. Ko e sino, pea mo e mata ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke tukuange ʻe Sēsū ia ke pekia, naʻa ne toʻo ʻa e mā ʻo ne fakafetaʻi, pea ne toki pakipaki leva ia, ʻo tupuaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili ʻa e meʻa naʻa nau taumafa, naʻe toʻo foki ʻe Sēsū mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē. Tukuange ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e lauikuonga fakaetangata, ʻe liliu foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, ke fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea kae ʻatā ke mau moʻui pē ni ki he ʻAfiona, ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foaki ʻa e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, ko ia ke afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ʻo hoʻo ʻEiki. Ka mau toe kole mamahi atu foki, ke lotolotoʻi pē kimautolu ʻa e uouangataha, ʻo ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku amanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke hanga ʻe he fakaefumoa ki he siasi, ʻa ia ʻoku mau mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻo e kakai. Mau tui tāpuni atu ʻo 14. ʻO mau ʻi he pō kātaki mafi, kau moʻui fuakava atu mo e faʻahinga tapu ʻo hono kotoa. ʻEiki ē, ke hanga ʻe he fakaefumoa ki he tamaioʻeiki ʻoku ʻi ai maʻatautolu, ko e ui, ke ne hiki atu ki he malumalu ko ē. Ke tuku mai kiate ia ʻa ʻene fekaungā mamahi mo e ʻAlo ʻi heʻene pekia, ʻo tauange ke toe fakataha mo ia heʻene toetuʻu. Mai ko e pekia fua pē, ke nau mai tae mo e fakafofonga, ʻa e fetaulaki mo e kimautolu ʻi he fakafofonga. Koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia, ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Sangá Siosefa, ko homau Thank Kāinga kimuʻa tau takaʻanga ki hono fonongaʻanga, ke tau takitaha fai muʻa ha takaʻanga tatau mo hotau tokoua ni, ko e tamai ʻo 403. Ka tauange ko ʻetau fakamāvae ke hā ai ʻetau ʻofa kiate ia. Pea ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi, mo fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie. ʻI ai ha ʻaho ʻe taha, ke tau toe feʻiloaki fiefia ʻi he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kalaisi ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa. ʻIo, pea mo mate te ne fakaʻauha mo ia. Tauange ko e fakanamu kakala ko ia ʻa ʻĪsō, ke hoko e ngaahi ngāue ko ē naʻe fakahoko maʻana, fakanamu kakala ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Mou tali, mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ʻi he fungani māʻolunga. Mou ʻomi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻo tokoni siʻi 23. Mou ʻomi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulaki ia. Tauange mo Kilisitō ʻa ē kuo ne ui koe, ʻe 23 ke ne ʻave koe kiate ia pē. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki ē, tukuange kiate ia e fiemālie taʻengata, pea ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu siʻomau tokotaha ni, 23, ki ho toʻukupu nima. Mau loto tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, te ne toe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui, ʻo fakataha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni, ke fakahangaki ʻa e anga ʻo e tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, tali fiefia muʻa siʻomau tokotaha ni, ʻe 23 ki Palataisi, pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toki fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole eni, hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻAlu pē. mai pē. Mai pē, tau inu mai. Sēsū Kalisitō, lolotonga ʻa hoʻo ʻepa ʻi he fonualoto ʻi he ʻaho ʻe tolu, ne ke fakatoputapui ai ʻa e ngaahi fonualoto ʻo kinautolu ko ē ʻoku nau tui kiate koe. Pea neongo ʻoku tatoka pē ʻi he kelekele ʻa honau sino, ka ʻoku nau falala te nau toe tuʻu hake, ʻo hangē ko hoʻo toe tuʻu hake. Tuku mai muʻa ki siʻomau kaungā fononga ni he 903, ke ne toka fiemālie ʻi he fonualoto ni. ʻO aʻu ki he ʻaho te ne toe hāʻele mai ai, ʻa koe ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻo fokotuʻu hake ia ʻi he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū ke ne mātā ʻa e malama ho fofonga ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ke ʻafio ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke Koeʻuhi kuo ui ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa siʻotau tokotaha ko eni ko H903, ke ne hiki atu mei he maama ko eni kiate ia. Tau tuku leva hono sino ki he kelekele, ʻa e kelekele pē ko ē naʻe ngaohi ʻaki ia. Ko kitautolu ko e efu pē, pea kuo pau ke tau toe liliu pē ko e efu. Ko Kalisitō pē ʻa e tokotaha naʻa ne fokotuʻu hake mei he mate, pea ʻoku tau ʻiloʻi pau te ne toe fokotuʻu hake hotau sino ala mate, ke tau fakatatau kiate ia ʻi hono langilangi. ʻOku tau foaki atu siʻotau tokotaha ni ki he ʻEiki. Tauange ke ne tali ia, tauange ke tali ia ʻe he ʻEiki ki heʻene melino, pea fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku mau kole eni, hūfanga pē ʻia Kalisitō ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi. ʻOku fakamoʻoniʻi ʻe heʻemau tui, naʻe pekia, pea toetuʻu ho ʻAlo, koeʻuhi ko kimautolu. Tauange mo homau tokotaha ko eni, Hei 2003, ke ne ʻinasi he misiteli ni. ʻO hangē ʻoku ne muʻomuʻa atu kia Sēsū, hono mālōlōʻanga ʻi he tui, tauange ke ne maʻu ʻiate ia e fiefia ʻo e toetuʻu. Mau kole eni, ʻia Kiliso ko homau ʻEiki. ʻAmanaki pekia hotau ʻEiki, Sēsū, ʻi he kolosi, naʻa ne foaki mai ʻa ʻene faʻē maʻa kitautolu. Tau kole muʻa e hūfaki ʻa ʻetau faʻē tapu ko Malia. Malia. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai. Pea ke ʻaloʻofa mai muʻa kia Hei 2003, pea mo e kāinga pekia kotoa pē ʻoku nau tatoka ʻi he faʻitoka ni, ke nau toka ʻi he fiemālie. Tukuange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tukuange ke hifo mai ʻiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fiemālie pea ke mou ʻofa mo tauhi ʻa e pekia ʻa e ʻEiki. Ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Fakamālō lahi atu ki he fakapikopō. Mālō ʻemau koloa. Mālō ʻemau akonaki. Mālō ʻemau fekau. Koloaʻia ai e uitou. Lau tāpuaki ai e ongo fāmili. He fakakoloa kuo ke meʻa ki Saione. Fakamālō lahi atu siʻi kau ifi ʻa e kau polisi. Fakamālō atu e fakakoloa. Fakamālō e fakalāngilangi. Pea naʻa mo ha tuʻunga ʻoku taau ke fakatapua. Ka ʻoku ʻikai maʻu sia e fakakaukau fakangatangata ni. Tuku muʻa ke u talaloto atu ʻaki ʻa e koloa mo e tāpuaki ʻaho ni. He fakakoloa mo tau ʻinasi ai. Siʻi tangataʻeiki pō. ʻOsi aʻu e tangata ki hono ʻapi. Aʻu ki hono ʻapi maʻu, ʻapi malu. Pea fai e tuʻamelie ki he folau ko eni. Ko e fuʻu lau tanu ʻikai ke faʻa ʻilo pau pe fēfē folau. Ka fai tuʻamelie ki he folau ko eni. Fakamālō lahi atu ki he fakakoloa, siʻa kāinga ʻofa mai he maheni, he fāmili. Hihifo au ki Hahake. ʻIkai te u lava ke lau ʻa te lau ʻa hoʻomou ʻofa pea mo hoʻomou tokoni. ʻIkai ke puli ongoongo e ʻaho. Kae ʻumaʻā hono ngaahi fatongia, ka ʻi hoʻomou lolo fatongia. Fakafofonga atu ai e fakamālō. Ko ia ai, fakamolemole atu. Kuo holo ʻa e pouloto naʻe fai falala. Teuteu pē he uitou ʻa e ʻoho fononga. Hala ko eni ʻoku lahi hono ngaahi hala. Pea ʻoku tau holo pē ʻa e ngaahi loli ai. Kalasi fou atu hē, ʻi ai loli ai, ʻalu atu ai pē ai. Pea kalasi fou atu hē, ʻi ai loli ai, ʻalu atu ai pē ai. Toʻotoʻo noa atu pē. He ala tokoni pē ʻoho fononga. Ka ʻi ai ha alofia, fakakakato atu ʻaki. Kole fakamolemole atu, hili pē ʻaho ni. Tali hoku masiva. Hanga hifo ki hanga hifo, hanga hake ki hanga hake. Ko e meʻa loto fiefia mo hangamālie. Ka ko e hā e melenga, tuku pē ke u fakakakato atu, leva e lea kau tatau atu. Attention! Attention! Ready! Ongo, Vahina Vai. ʻOi, ʻauē. ʻAi ke mau tataʻalo atu he TV.